નમસ્કાર મિત્રો, નોખી માટીના નોખા માણસો આપણો આગલો એપિસોડ, નેક્સ્ટ એપિસોડ. આજે છે અક્ષય શાહ, યુએસએ થી. અક્ષયની ખૂબિલિટી એવી છે કે એણે છેલ્લા 14 વર્ષથી, હા મિત્રો, છેલ્લા 14 વર્ષથી રો ફૂડ જ ખાધું છે. એક્સેપ્શન એમાં ચા કે કોફી છે. બાકી ખોરાક જે છે એ સિર્ફ અને સિર્ફ રો ખાધો છે. મોટું અચીવમેન્ટ છે. ઘણા ફાયદા થયા છે. કેવી રીતે રો ફૂડ ખાવાનું નક્કી કર્યું, એના ફાયદા શું છે, લોકોને ચાલુ કરવું હોય તો કેવી રીતે કરી શકાય, શું કામ રો ફૂડ ખાવું જોઈએ, શું કામ ઓછું આજના જમાના પ્રમાણે ફાસ્ટ ફૂડ ખાવું જોઈએ અને રો ફૂડ તરફ વળવું જોઈએ, શું કામ બીજા પ્રાણીઓ રો ખાઈ અને હેલ્ધી રહે છે, એ બધી વાત કરશું. નોખું કામ છે, કરવું બહુ મુશ્કેલ છે. ગુજરાતીના ત્યાં જન્મ લેવો અને મિષ્ટાન ન ખાવું, ફાફડા ન ખાવા, જલેબી ન ખાવી અને રાંધેલું ન ખાવું અને સમાજમાં એક્ટિવ રહેવું, સેન્સિબિલિટીઝ ને શાપન કરવી, આ બધી વાતો કરશું. જાણવા જેવી વાતો છે, એન્ડ સુધી જોજો. ઘણી બધી અચીવમેન્ટ્સ અક્ષય પાસે છે. પોએટ છે, મેરેથોન રનર છે, હાઇકિંગ કરે છે, સાયકલિંગ કરે છે, ધંધો તો સારો કરે જ છે, ગૃહસ્થ્ય નિભાવે છે, ઘણું બધું કરે છે. આ બધાની વાતો કરશું. અને એટલે જ અક્ષય નોખી માટીનો નોખા માણસ છે. જરૂર સાંભળશો, એન્ડ સુધી સાંભળશો, મજા આવશે. નમસ્કાર મિત્રો, નોખી માટીના નોખા માણસો નું આપણું નેક્સ્ટ એપિસોડ. ને આજે આપના મિત્ર છે, ગેસ્ટ છે અક્ષય શાહ. અક્ષય યુએસમાં છે અને હું ઇન્ડિયામાં છું. યુએસમાં રહીને અક્ષય એક નોખું કામ કર્યું છે અને આપણે એને એટલે ઇન્વાઇટ કર્યા છે કે ભાઈ નોખી માટીના છો તો નોખી વાતો કરીએ. અક્ષય, હા મિત્રો, અક્ષય છેલ્લા 14 વર્ષથી, વેલકમ અક્ષય, છેલ્લા 14 વર્ષથી ખાલી રો ફૂડ ખાધું છે. એટલે ચા નથી પીધી, ઢોકળા નથી ખાધા, ભાખરી નથી ખાધી, ખીચડી નથી ખાધી, મીઠાઈ કોઈ બી વસ્તુ રાંધેલી ખાધી નથી. અને આ 14 વર્ષમાં ઘણો બધો પ્રોગ્રેસ કર્યો છે. તો આ જે નોખું કામ કર્યું છે એના વિશે આપણે વાત કરશું કે કેવી રીતે અક્ષયને આની એક ધગશ લાગી, કારણ કે ધગશ વગર આ કરી ન શકાય. અને ધગશ કર્યા પછી મને ખબર છે કે અક્ષય મેરેથોન દોડે છે, એમાં અવ્વલ નંબર લાવે છે, પોએટ્રી લખે છે, પબ્લિશ કરે છે, બિઝનેસ કરે છે, ટચવુડ સારી સહેજ ધરાવે છે અને લોકોને પ્રોપોગેટ કરે છે કે રો ફૂડ ખાઓ. અને એને કંપની બી હમણાં ચાલુ કરી છે, એ આપ જોઈ શકો છો, રો ફૂડીશ કરીને. તો આજે અક્ષયની વાત કરશું. અક્ષય, પહેલો પ્રશ્ન, અમેરિકામાં રહીને જ્યાં ફાસ્ટ ફૂડનું આટલું બધું મહત્વ છે, આપણા ગુજરાતીના ત્યાં બી અઠવાડિયામાં એક વખત રસોઈ થતી હોય અને એને ગરમ કરીને માઇક્રોવેવમાં ગરમ કરીને ખાવાનો જે વ્યવહાર છે, ત્યાં તે રો ફૂડનું 14 વર્ષથી ચલાવ્યું છે. કેવી રીતે ચલાવ્યું ને ક્યાંથી તને આ પ્રેરણા મળી? Well, thank you first of all for inviting me on your નોખી માટીના નોખા માણસોમાં પ્રોગ્રામમાં. વેલ, આ પ્રેરણા એક દરેક વસ્તુ હું ટ્રાય કરવાની મારી એક આદત છે નાનપણથી. તો ઇવન હું જ્યારે ઇન્ડિયામાં હતો ત્યારે 1 મહિનો ખાલી મેં મગ ખાધા, 1 મહિનો ખાલી મેં સાલાડ ખાધું, એવું ઘણી વાર કર્યું હતું. એટલે એકવાર મને અહીંયા વિચાર આવ્યો કે ચલો હું હવે ખાલી રો ફૂડ પર ઉતરું. અને મારે કોઈ એનું કારણ નહોતું, મારે કોઈ એવું મેડિકલ કન્ડિશન નથી, પણ એક જસ્ટ નવું કંઈક કરવા માટે એવું વિચાર્યું. મારી મમ્મીની બર્થડે ઉજવતા હતા મારા ભાઈને ત્યાં, ફર્સ્ટ ક્લાસ ખાઈ લીધું હતું અને પછી જસ્ટ 1st of જાન્યુઆરી આપણે જ્યારે દર વખતે ન્યૂ રિઝોલ્યુશન ઓફ ધ ન્યૂ યર, એવું મેં જસ્ટ વાત મૂકી કે 1 જાન્યુઆરીથી હું રો ફૂડ પર ઉતરવાનું વિચારું છું.
તો મારા બનેવી કે 1 જાન્યુઆરીથી શા માટે? આજે તારી મધરની બર્થડે છે, તે તો ઓલરેડી ખાઈ લીધું છે. અને that clicked me. From the 6th December 2009, I went on raw food. મને ખબર નથી કે કેટલી વખત હું કરી શકીશ, અઠવાડિયું, 10 દિવસ, મહિનો, પણ મેં કરી લીધું, ચાલ્યું, અને મને બહુ ગમી ગયું. ઇટ વોઝ સો ગુડ. આઈ ફેલ્ટ સો ગુડ. મને એટલી બધી એનર્જી, એટલી બધી ફ્રીડમ. અને I So thought tell me, this is- Akshay, sorry, tell me, how did you feel the next day morning? I'm sure you must be in the morning and must be having a cup of tea or a coffee. So how did you feel on next day when it was time for your tea or coffee? well, it's all about your willpower. Everything I think is a mindset in life. And મને એવું લાગે છે કે મારી પાસે I have very strong willpower. જિંદગીમાં જેટલું બી મેં કંઈ કર્યું છે, it's a lot of time going against the stream, but I did it because I had that zeal to do it. I wanted to do it. અને just I think કે એકવાર મેં વિચાર્યું તો હું કરી શકું. એટલે એ રીતે જ બસ ચાલુ કર્યું. એટલે આઈ નો ઇટ્સ ડિફિકલ્ટ ફોર મોસ્ટ ઓફ ધ પીપલ. અને એક કરેક્શન કરવા માંગુ છું. તમે જે કીધું કે રો ફૂડમાં હું ચા નથી પીતો, એવું નથી. હું ચા પીવું છું, ગ્રીન ટી પીવું છું. સો નોટ કુક ફૂડ નહીં, cooked beverage is okay. It is not the food. So that is, and in my philosophy of doing raw food is you make your own rule. There is no rule. કોઈને ફોલો નથી કર્યા કે કોઈ ગુરુ, કોઈ બીજા કોઈ કલ્ટ કે કોઈ હોય અને એ લોકો શું કરે છે એવું કાંઈ નતું કર્યું. મેં મારી જાતે બધા રૂલ બનાવ્યા. મને ઘણી વાર મારા ફેમિલી વાળા ચીડવે બી ખરા કે આ તો રો ન કહેવાય, આ કેમ ખાય છે? લેટ્સ સે કે રોસ્ટેડ પીનટ્સ ખાધા. સો ફોર ધેટ ઇટ્સ નોટ ધ મેઇન મીલ. એક જસ્ટ મંચિંગ તો ઓકે. કે શરૂઆતમાં હું બહુ જ શરૂઆતમાં ગ્રેનોલા બાર બી ખાતો હતો, વિચ ઇઝ પ્રોસેસ્ડ. સો એ બી મેં સ્ટોપ કરી દીધા. પણ કહેવાનો મતલબ એમ કે યુ મેક યોર ઓન રૂલ, ટ્રાય ટુ સસ્ટેન ઇટ, try to go as far as possible, and the bottom line, enjoy it. If you cannot enjoy it, you cannot do it. Correct. But had you read about it, or it was just because you wanted to try something કે તમે ડિસાઇડ કર્યું કે ભાઈ હવે કાલથી હું મમ્મીના બર્થડે થી હવે રો ફૂડ ખાઈશ? એની પાછળ કોઈ કારણ હતું? કઈ એની પાછળ એસ્પિરેશન હતું કે આ મારે અચીવ કરવું છે? I was saying that the whole world is suffering. આખા દુનિયામાં બધાને કંઈક ને કંઈક માંદગી, ડિઝીઝ, પ્રોબ્લેમ, હેલ્થ ઇશ્યુ છે. અને I was just thinking in કે આ બધું why is everybody is like that? All hospitals are full, and most of the people around, let's say 40, 45, 50 વર્ષે એટલે લોકોને દવા ચાલુ થઈ જાય. So let's go back to basic. The human, as we started before, let's say કે fire નું 5 લાખ વર્ષ પહેલા જયારે ઇન્વેન્શન થયું, એવું કે છે એ પહેલા તો માણસ કાચું જ ખાતો હતો. તો વાય નોટ? બરાબર છે, ઇવોલ્યુશનમાં ફાયરનો બહુ મોટો ભાગ છે ને એને લીધે વી ઇવોલ્વ અ લોટ. આઈ નો દેટ. પણ હવે now it become what once it was very good. Cooked food was very good for evolution in human life. But હવે it become it's like a poison. It is the so many obesity, diabetes, heart attack. We don't need it now anymore. ત્યારે એક જમાનામાં એવું હતું કે રેફ્રિજરેટર નતા, કઈ રાખી શકાતું નતું, એટલે cook food you get more calorie. And that was good because our brain is using 25% of our calorie intake. So once it was good, I don't think it is good today. And that's what I want to say. I think, and most of the people, let's say કોઈ સિગરેટ પીતો હોય એને તમે કહો કે સિગરેટ ના પીતો હોય તો કે ઇઝ ઓકે, બધા જ પીએ છે, એમાં શું થાય? સેમ એક્ઝેક્ટલી બધા જ કુક ફૂડ ખાય છે એટલે બધા કે ઇટ્સ ઓકે, ધેર ઇઝ નથિંગ રોંગ. But I see this it's wrong. It's as good as smoking cigarette, but it will take time. I know. Is Mara family. When you say that you do have liquid, you have an exception.
બટ વેન યુ મને આપણે વાત કરતા મને ખબર છે તમે કાચા બટેટા, કાચા ટીંડોળા, કાચી કોબી, કાચા ગાજર તો જાણે સમજ્યા, અને એવું બધું જ કાચું. This is your lunch and your dinner and your breakfast also, is it? So how do you manage with that? How does it happen in your digestion? અને એ કરવાથી socially how are you able to, હવે તો 14 વર્ષ થઈ ગયા એટલે લોકો એ થઈ ગયા છે, પણ આજે તમે જ્યારે સ્ટાર્ટ કર્યું ત્યારે socially what were the challenges that you had? કારણ કે આજે તમે જરા બી તમે સ્ટ્રીમ કરતા ડિફરન્ટ જાઓ તો you in a way in a very strong word you become a social outcast in so many which ways. So how did it happen and how did you manage that? It's very easy. It's like you are right. I never became a problem or hurdle for people. ક્યાં બી ગયો છું, જેટલી પાર્ટી કરી છે કે ઇવન ઇન્ટરનેશનલ ટ્રાવેલિંગ અને મહિના સુધી બહાર રહો, કોઈ દાડો કોઈના પર બર્ડન નથી કર્યું. કારણ કે રો ફૂડ થી ઉલટું મને ફ્રીડમ મળી. મારે કોઈ જગ્યાએ ક્યાંય ફૂડ શોધવાની જરૂર નથી પડતી. કોઈ પાર્ટીમાં ગયો ને સલાડ હોય તો ઇટ્સ ઓકે. અથવા તો પછી ઘણી વાર જસ્ટ પોકેટમાં એક બેગમાં લિટલ બિટ ઓફ આલમંડ એન્ડ વોલનટ્સ લઈને ફરું અને ઇટ મે ટેક મી અપ ટુ 24 hours. સો મારી નેસેસિટી ઓટોમેટિકલી ધીરે ધીરે ઓછી થતી ગઈ. અત્યારના હું ક્યાંય બહાર ગયો અને મને 18 કલાક સુધી ખાવાનું ના મળે તો નો પ્રોબ્લેમ. આઈ હેવ ફૂલ એનર્જી ટુ વર્ક વિધાઉટ ફૂડ. That much gave me, raw food gave me. And cooking and aroma go together. So in a way if you eat જો તમે કુક કર્યા વગરનું ફૂડ ખાઓ તો એરોમાની તો સવાલ જ નથી, કારણ કે જે નેચરલ એરોમા હોય, કાકડીની જે એરોમા હોય કે બટેટાની જે એરોમા હોય કે જે બી એની જે એરોમા હોય એ ખરી, પણ કુકિંગની જે એરોમા છે which probably comes through મસાલા આપણા ઇન્ડિયન ફૂડમાં અને whatever ingredients you add. So how do you react? How does your body now react to this lack of aroma which is there on your plate? On the contrary, જ્યારે raw food મેં સ્ટાર્ટ કર્યું, my taste buds are now changed. Even water I am tasting different. The gajar જે પહેલા ખાતો હતો ને હવે હું ખાઉં છું, the sweetness on gajar is so different. So everything is now changing because all toxic thing is gone out of my body. And dhire dhire it came to the natural form where I smell everything, even the banana or mango or anything hoy che, but anything, lemon ke I smelled so good. Even the smelling sense opened up much better than before. Taste and smell both. Taste buds and the smell buds as well. Both. Right. So when you smell good, you taste better. It goes together. True. અને આજે તો આપણે એકચ્યુઅલી મસાલા નાખીને ઇન હવે નેચરલ એનું ન્યુટ્રિશન્સ તો ડિલીટ કરતા જ હોઈએ છે અને એનું જે એરોમા હોય એ બી ડિલીટ થતું હોય છે. એમાં તેલનો વઘાર આવે, આપણે ગુજરાતીઓને તો વઘાર કરો અને ગરમ મસાલો નાખો અને whatever. તો આ કરવાથી what happened to your physique? I mean, in the sense, I'm sure it was a positive effect. But what was the initial feeling that you had as you over a period of 2, 4, 5 weeks, couple of weeks? Did your body start reacting, accepting it, or were you having a problem at your digestion level and things like that? Well, it's physics. I don't want to boost myself, but હું ક્યાં બી બહાર જાઉં છું ને તો I'm almost 65 now. In April, I'm going to 65. That's what. People are taking me around 50s, and that. Well, you look 50. Okay, yeah. I must compliment you. You look 50. You look at least 10, 15 years younger, I'm sure. So that's the one benefit of eating raw food. Secondly, I'm not taking any medication. કોઈ દવા નહીં, કોઈ supplement નહીં. And I kept doctor away till 65. I don't know what can happen tomorrow. But at least so far, it is wonderful. The journey is so good. It's more healthy, more enjoyable. I enjoy the life more than anybody of my age, my friends. Let's say hiking, biking, swimming, whatever. Marathon, yeah. Marathons, running, all those activity. I'm even right now doing beekeeping in my backyard. But it requires a lot of energy and it's work, but I enjoy it. It is that gives me so much energy to work. Even in business, when I go out,
મારી જોડે મારો કોઈ કલીગ હોય તો after 6 hours working with me, he get tired. પણ મારામાં હજુ એનર્જી, I can go another 3, 4, 5 hours. He says, what you are eating, you know. So, yeah. So interesting, so interesting. But when you started this, did you have a goal that you would do this for X number of years, or you just continued as so you played by the years? How did it go? As I said before, I was not knowing how far I'm going to go. Because this is I'm going in uncharted territory. I don't know કે અઠવાડિયું કરીશ કે મહિનો કરીશ કે પણ એકવાર સ્ટાર્ટ કર્યું અને સ્ટાર્ટ કરવામાં એઝ યુ સેડ ઇઝ રિક્વાયર્ડ ડિસિપ્લિન. સામે પિઝા હોય, પાણીપુરી હોય, પાઉંભાજી હોય, ભેળપુરી હોય, બધું બહુ 50 વર્ષ સુધી મેં ખાધું અને I enjoyed it very much. I enjoyed those cooked food. You know, I was like eating like a pig. So, and from there, that extreme to, you know, not eating anything is a challenge. But as I said, you know, if you have good willpower and if you want to do something, you have to test yourself. And so have you been able to Christian some friends like with you who are also into raw food, or you are the lone ranger? How about the family? How about your spouse? How about your friends? None of my family. My one son, he's a vegan and he started doing a little bit of raw foodist, you know, lately. He's trying little bit. And I'm encouraging, but I'm not forcing. I know it is not for everybody, and everybody cannot do it. And it's like, as I said, if you cannot enjoy, you should not do it even. So first of all, to change, you have to embrace the change. If you cannot embrace the change, it's not for you. Yeah, you have to be the change yourself if you want to decide to do something like this. Yeah, true. Yeah, excellent, excellent. So I know that you also write poetry. You published a book. Would you care to recite poetry which is close to your heart? And a lot of things are happening in India, going to happen in India in the next 24 hours. So do you have poetry which you want to share with us? Yeah, definitely. I have here my book. I think you also have this Hayya Varal. Yeah, true. That book I wrote, and I can right now recite my first poem of my life, which I made. સિચ્યુએશન એવી હતી કે મારા બ્રધર જે મુંબઈમાં રહેતો હતો ત્યારે એને મને એક પોએમ મોકલી અને એ પોએમ હતી, એનું ટાઇટલ હતું આ ભવ્ય હિન્દુસ્તાન. And it was a kind of sarcastic way, and that which was reality. કે ત્યાં હિન્દુસ્તાનમાં so much corruption, so much political issues, and so much ગંદકી, સમાજમાં બધું, and it is a problem, lot of problem, અને એટલું બધું population. તો એના પર એક એને સરસ કવિતા લખી હતી અને જ્યારે એને મને મોકલી લોસ એન્જલસમાં તો મારું લોહી થોડું ઉકળી ઉઠ્યું. કારણ કે સ્પેશિયલી when you are away from your country, somebody says something wrong about your country. It's not wrong, but anything, you know, against the country. તો મેં એને કવિતાના જવાબમાં મેં એક કવિતા લખી અને પહેલી વાર હિંમત કરી કવિતા લખવાની. તો એ કવિતાનું ટાઇટલ છે આ ભવ્ય ભારત. આ ભવ્ય ભારત. એ હું વાંચી સંભળાવું. કરું છું આ વાત તારી વ્યથા જાણી, ન હોય શંકા આવી માત પર આપણી. ખૂટી રહ્યું છે તેલ ભારત દીપકમાં, જેણે આપ્યું તેજ આખા જગતમાં. પવન ન ફૂંક ભયંકર વાવાઝોડા ટાણે, આપ કર બળવા જો તું શક્તિમાન જાણે. કર મીન્સ હાથ. આપ કર બળવા જો તું શક્તિમાન જાણે. ઉપાડજે કલમ ભવાની તલવાર જાણી, કરજે રક્ષા સદાય તું આ ઘાયલ માની. કરીશ ના હાંસી લાચાર ગરીબ માની, ઢાંકજે ચીર આંચળ પર ફરજ જાણી. આજ્ઞાના ઝબકારા
અને અજવાળા છે જગતમાં, સંધ્યાની લાલીમાં છે તું એને ગ્રહણ માનીશમાં. નહોતો દોષ કઈ કઈનો કહે છે રાજા રામ, ન દે દોષ કોઈને સમય બડો બળવાન. ત્યજીશ ના રતનને પથ્થર જાણી, ત્યજીશ ના રતનને પથ્થર જાણી, કંચન છે આ ધરા જતન કર માની. આ એક દેશ પ્રેમ માટે જે કવિતા લખી હતી 1992 માં. ઓકે, I think today my that forecast સાચું થતું લાગે છે. જે દિશામાં હવે ઇન્ડિયા જઈ રહ્યું છે, oh yeah, yeah, થઈ રહી છે. yeah, ચંદ્ર lot of positive, lot of positive things are happening. Yes. Yeah, of course. And Yes. good you are sitting out there in USA, you are seeing that. That is good to hear. Now I noticed you said કે raw food ખાવાથી your taste buds and your or your smell buds have improved. So has it affected your sensitivity to issues? Is it only at the level because out of the five senses, your two senses you say have sort of opened up or they become more alert, if you like. So other senses and more so your observatory sense or your feeling sense, emotion, has it also affected your other psyche? If I may. So I see this way, our body is one. Anything happens to the body, એક તમારી આંગળીને વાગે તો આખી બોડીને ઇફેક્ટ થાય. ઇઝ નોટ ખાલી આંગળીને ઇફેક્ટ થાય, તમારી આખી બોડીને એનું પેઇન થાય. And at the same way, if your one organ is improving, your other organ also sensing that. And it's I think this way, it gave me even better power to understand, thinking level. It came different level. Of course, physically જે ઇફેક્ટ થાય, પણ એ સિવાય સ્મેલમાં the minute I enter in the house, I know કે એને શું ઘરમાં રાંધ્યું છે. It becomes so obvious to me. Anywhere I go. So આ બધું automatically ધીરે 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 it elevates your sense, I think, and it gives you a solid power. That because those sense we are made out of those sense. So it gives you power, and I think I'm enjoying that. કોઈને આ કરવું હોય ક્વેશ્ચન, કોઈને આ પાટલી કરે તો ચાલે કે it should be 100% or zero? કારણ કે કોઈને એમ થાય કે હું As I said, make your own rule. There is not chale. I am not making anything કે આ રેસીપી છે આજ ખાઓ કે હું જે કરું છું એ જ કરો. Everybody is different. Let's say, as I said, કે હું peanut ખાઉં છું, is okay to me, but if you have allergy to peanut, don't eat peanut. Listen to your body. That is something which is very important. And as you know, તમે જે કીધું કે taste bud ના તે એ સાથે listening to your body, એ જે effect છે એ એટલી બધી ખુલી જાય કે now anything happens to your, let's say તમને પાણીની તરસ લાગે, so now you know it, and mostly you take some action કે ચલો પાણીની તરસ લાગી છે, પાણી પી લો. પણ બીજું બધું નથી ખબર પડતી લોકોને. બીજું બધું સમજો કે સામે સમોસું પડ્યું છે તો ખાઈ લો. અરે પણ ભૂખ નથી તમને, તમારે જેની જરૂર નથી. પણ that not listening to your body, it damages, is going otherwise, and it's I think is the negative effect. And that gives, I think, એને કોઈએ બી સ્ટાર્ટ કરવું હોય, start slowly, start gradually, listen to your body, make your own rules, enjoy it. And I think, if once you do all these things, and on top of this, if you be with nature, it will help you. It will help you a lot. એક તમને એક્ઝામ્પલ આપું કે we are the only species in the world, we as a most smart animal. But if you notice, every other animal right from the birth, they know what to eat, they know what not to eat. એ લોકોએ કોઈ ડોક્ટર પાસે જવું નથી પડતું, કોઈ એક્સપર્ટ પાસે જવું નથી પડતું. They know. એ લોકોને ડાયાબિટીસ નથી થતું, એ લોકોને બ્લડ પ્રેશર નથી થતું. Yes. How is newborn turtle or newborn calf કે કોઈ બી પશુ પક્ષી જંતુ બધાને it's hard wired કે એને ખબર જ પડી જાય કે મારે આ ખાવાનું છે અને મારે આ નથી ખાવાનું.
બરાબર છે ને? It is going on for millions of years. We are the only animal. We are so confused because of our evolution. We got confused. ને આપણે પૂછવું પડે ડોક્ટરને ને એક્સપર્ટને, ભાઈ હું શું ખાઉં ને શું ના ખાઉં. What happened to our hardwired intelligence? It's got corrupt so much, but you can revive that. You can go back to basic, and it gives you tremendous power to harness that now, your hardwired intelligence. And I think that gives you so much boost to your, health. Yeah, when you are saying this, મને યાદ આવે છે કે એક જો ડોગને કંઈ પેટમાં બીમારી થાય, તકલીફ થાય, તો ઇટ નોઝ ઇટ હેઝ ટુ ગો એન્ડ ઇટ નેવર ઇટ્સ ગ્રાસ. ઇટ નોઝ કે આ અમુક જાતનું જઈને ગ્રાસ ખાવાનું અને એની બીમારી એ થઈ જાય છે. એટલે નેચર એઝ યુ સે હાર્ડ વાયર, ટેકિંગ ઇટ ફોરવર્ડ, કે આપણને વી આર હાર્ડ વાયર્ડ, સો આર ધ એનિમલ્સ. આપણને ખબર પડે છે પણ આપણે કેમિકલ એલોપેથીમાં બિલીવ કરીએ છીએ. વી લાઈક ટુ પોપ અ પિલ after eating the bhajias and the samosas and the deep fried or whatever it is. But the nature tells us, our body is hardwired and it tells us what we should be doing and what not, we should not be doing. બીજું મારે તમને પૂછ્યું હતું કે when you people say કે when you are into high action sports, like you are doing cycling, you are doing hiking, you are doing marathon, you need to take supplements, and those supplements half the time are artificial or whatever, or you need to eat lot of proteins and all that. So you're doing all that and you're still on raw food. So how does it go together? How does the matrix fix in? So all supplement and everything else is made out of food somewhere. It's coming from somewhere. So instead taking that, તમે એ supplement ને tablet ખાઓ ના તે એના કરતા why not to go to the actual food? અને એ ફૂડમાં જે તાકાત છે એ બીજામાં નથી ને. મને હજુ સુધી જરૂર નથી પડી. Only thing, let's say કે doctor said, and I'm following it, because when you run too much, your knee need some joint supplement. It is taking too much, so wear and tear. And now I'm at 65, so I don't want to see કે હું પછી દોડી ન શકું કે ચાલી ન શકું. So only at that time I'm taking a joint supplement. Otherwise, અને પછી બંધ કરી દેવાનું. શરૂઆત કરતા પહેલા લેવાની અને પછી I'm not taking it because I'm right now, if I'm not going to run marathon in next 6 months, I don't need it. તો બાકી કોઈ સપ્લિમેન્ટ નથી લેતો, કશું કોઈ પ્રોટીન. that is again a myth કે the protein is more in a plant based food than in any other food. So આજે raw food લો છો તો તમારે normally આપણો diet હોય breakfast, lunch and dinner. So do you follow the same routine, or your diet intervals are different? And is it anyway related? આજકાલ intermittent fasting નું બહુ ચાલ્યું છે, in a way fad છે. at least ઇન્ડિયામાં તો ઘણા લોકો હવે intermittent fasting કરે છે. So is there a correlation between that, or both are they are not related as far as you are concerned? So again, my basic thing is listen to your body. You don't have to look at your watch. કે 1 વાગ્યો એટલે લંચ ટાઈમ થયો, કે 4 વાગ્યા એટલે ચાનો ટાઈમ થયો. No, you listen to your body. Your body gives you more information than any clock or any watch or any timetable can give you. અને એ જો તમે એકવાર કરો, everything else goes to the garbage. You don't need to follow anything. તમને મારે ઘણીવાર મારી પાસે લંચ બેગમાં સરસ મારી વાઈફે ફ્રૂટ બધું મૂક્યું હોય, it comes back. Whole thing comes back. Why? I am not hungry. And if I am not hungry, no matter what is in front of me, હું નથી ખાવાનો. એટલે એ જે બેલેન્સ તમને મળી જાય ને એકવાર. So you become a share in a way, Akshay, because શેરનું મેં એવું સાંભળ્યું છે કે ભૂખ્યો હોય ત્યારે જ ખાય અને પછી ભૂખ પેટ ભરાઈ જાય પછી એ શિકાર બી 2 દિવસ ન કરે. So you become a share, Akshay. Everybody can be a share. That's what I'm trying to tell you. Everybody have this potential in their body, and it's so good, and I feel good. કારણ કે જો એવું બધા મને અત્યારના સમજો કે કંઈક એવું કંઈક થઈ જાય અહીંયા ફ્લડ આવી જાય કે ધરતીકંપ થાય અને 24 કલાક 48 કલાક કંઈ ખાવાનું ના મળે, તો I am not afraid. મારે કઈ હવે હું શું કરીશ? I can go. I have that built-in energy. First of all, મારો ક્વેશ્ચન તો એ જ છે અહીંયા, માણસો ખાય છે શા માટે?
માણસો ખાય છે મોસ્ટલી ઇટ્સ ફોર એનર્જી અને ટુ સસ્ટેન દેર કે કંઈક બીમારી હોય એની સામે પ્રોટેક્શન માટે. એ બે વસ્તુ માટે મેઇન માણસો ખાય છે. પણ એ બધું ભૂલાઈ ગયું છે હવે. એનર્જી માટે નથી ખાતા. કારણ કે તમે કેટલું ખાઓ છો, શું ખાઓ છો એ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, પણ એના કરતા વધારે ઇમ્પોર્ટન્ટ એ છે કે તમે કેટલું એબ્સોર્બ કરો છો. મોસ્ટલી માણસો ખાય છે, નેક્સ્ટ ડે બધું બહાર નીકળી જાય છે, એમાંથી એબ્સોર્બ કાંઈ થતું નથી. So for me, I tell them most of the if you are not following this, you are nothing more than poop meal. It's like you are just without any intention, you are just keep eating and eating and eating, and it's going out, and your body is not even absorbing everything. So and that's what my belief is. And it's like મને જરૂર નથી પડી, વાંધો નથી આવતો. હા, આપણે સ્વાદ માટે ખાતા રહીએ છીએ અને સ્વાદ તો આગળ 2 ઇંચ જ છે, પછી તો સ્વાદ જેવું કઈ છે જ નહીં. જ્યારે ખાવાનું તો પેટ માટે છે ને આપણે ખાઈએ છીએ સ્વાદ માટે. જે એઝ આઈ સેડ, સ્વાદની અસર તમારી જીભ 2 ઇંચથી વધારે તો છે નહીં, તો 2 ઇંચ પછી તો સ્વાદ જેવું કઈ છે જ નહીં, અને તોય આપણે ખાધા કરીએ છીએ. વેરી ટ્રુ. તો આ જો કોઈને કરવું હોય, યુ સેડ કે એવરીબડી હેઝ ટુ લિસન ટુ હિઝ બોડી, પણ આ કરવું હોય આટલા બધા બેનિફિટ્સ તો દેખાય જ છે. સેન્સિટિવિટી વધે છે, ફિઝિકલ લેવલ ઉપર 5 ઇન્દ્રિયોની સેન્સિટિવિટી વધે છે, અને તમારી માનસિક અને કાબેલિયત કેપેસિટી બી વધે છે. એ જીવતો જાગતો નમૂનો આપણી સામે છે. તો ઇફ યુ હેવ ટુ ટેલ somebody, if somebody is interested in getting into this, what would be your suggestion other than of course listening to your body, not in terms of converting him, but in terms of being more sensitive to the environment, because we are so loaded with so much of content is being thrown in today from so many social media, from OTT platforms, from હવે તો રેડિયોનો જમાનો નથી પણ રેડિયો, print media, so much of content is being thrown on us, and in that, to avoid all that content and to listen to your body, what would be your suggestion in the long run? Because you have done this for 14 years and you seem to be really wedded to it, and you seem to be going for for the long haul on this. So what would be your suggestion, your idea, your road map for somebody who wants to try this after listening to this episode? So I can say one thing. Try. First, don't worry about anything. કે તમને ફાવશે કે નહીં, કેટલું દૂર જઈ શકશો, just try. Once you try, understand કે what you did and how you felt. તમને એમાં કઈ ફાયદો શું લાગ્યો, તમને કેટલું, અને do it very mindful. You have to be very mindful. Without any focus, if you do anything, it's useless. So even when you read a book and if you are not focused, it's useless. તો આ એક જે કોઈ બી કરે, જે રીતે કરવું એ રીતે, પણ સ્ટાર્ટ કરે એટલી સ્ટાર્ટ, એન્ડ દેન કીપ ગોઈંગ વિથ સ્ટ્રોંગ વિલ પાવર. આઈ નો કે જે લોકોએ રાંધેલું ખાધેલું છે આટલા વર્ષો સુધી, એ લોકોને માટે તકલીફ વાળું છે. તમને એક મારા હિસાબે અત્યારના જે થોડા જે ફોલોઅર છે, દે આર મોર યંગસ્ટર્સ. They are following than the 40s, 50s and 60s. So because youngsters, they see this science, એ લોકોને ગમે છે કે આ રીતે કરીએ તો કદાચ ફાયદો થાય છે, ને એ લોકોને વધારે ફાયદો થશે, એ લોકોની જિંદગી હજુ લાંબી છે. તો મારે હિસાબે ટ્રાય કરો, જેટલું દૂર જવાય એટલું જાઓ. Follow your some instruction. If you just keep watching my videos, I'm putting those videos on a regular basis. And keep going, and that is the only way you and keep evolve thase. Tame evolve tamari jate thase. Very true, very nicely put. You evolve in this. It's a self-realization process. It's listening to your body. Absolute pleasure, Akshay. બહુ મજા આવી વાતો કરવાની. નોખા માણસ તરીકે 14 વર્ષથી રાંધેલું ખાવું નહીં, એક્સેપ્શન ચા તો પીએ છે, એવું નોખું કામ કરવું અને સારી તબિયત મેન્ટેન કરવી, સેન્સિટિવિટી વધારવી, લોકોને ગાઈડ કરવા, લોકોને સજેસ્ટ કરવું કે ગો બેક ટુ નેચર, 360 ડિગ્રીઝ, જીભ માટે નહીં પણ પેટ માટે ખાઓ.
ઘણી બધી વાતો કરી, ઘણું નવું જાણવાનું મળ્યું. કરવા લાયક વસ્તુ છે. રિઝલ્ટ સામે દેખાય છે. અક્ષય જીવતો જાગતો દાખલો છે. મને બી પ્રેરણા મળે છે કે હું બી કંઈ ટ્રાય કરું કે રાંધ્યા વગરનું ખાઈએ, ગો બેક ટુ નેચર, ઇમ્પ્રુવ સેન્સિટિવિટીઝ. ખરેખર મિત્રો, આવું કરનારા માણસો બહુ જ ઓછા હોય છે. અક્ષય એમાંનો એક છે. નોખો છે અને એટલે જ નોખી માટીનો નોખો માણસ છે. બહુ મજા આવી અક્ષય વાતો કરવાની. થેન્ક યુ. બાય ફોર નાઉ. Thank you very much.